nai ha. Aro ni bung vice president keha se, bung khe Kanchanpur wo tong ou. To bung uaingsouh ye bahcha mai sing khe ham nai. Bo kam chini ya bangmo se ruhnai sinai nai khorcha krung. Bo to chini singer Molsoi Hamsong, Jati Hamsong, brang khe skang se bung le Silchar wo pore ou. Khe Silchar chi graduation pai ye, to khe jati samung ha. Boro khe bung tang ye tong ou. Ya bini pai khe, ajang bai si bo chini Tohan Kumar Reang, bung khe abo Asapara English medium, Yakputta English medium school, aro ni headmaster khe bung pha kak krung ri ye, jati bo panda samung tangmo keha, school khulaumo rao. Pho chini bo panda le school kaham kroi, srungthai kaham kroi, khe bung pho school khulao ja ye, jati bo panda bung pho tang ye tong ou. Khe jang khe, bini pal, Tangsong pal. Porendro Molsoi bo khe chini, jang sir ni loge wo, ni bini Tangsong pal keha se, bo pho. Brao, brang samoi, khaukchoi mamse ro, jang chini thing yo mungphimo bai khe brang phaimai bai ye brang sahka pho no, khakchangma suh khe ma tong ou. Khe bang no jang khakchangmo ni hing ye, sasa, uaisa khe man khe je abo jainai rao, uaisa ye phaimai khe ham nai. No, skang uaisa nai hing ye kabo phi ou. Sir Udoy Kumar Reang no yapha kholai di. Khe, chini ma khe, chini headmaster, Ongphaiyong Dohon Kumar no. Abini khe jang chini Tangsong pal Porendro. Takhu no. Khakchang song khakchangma tong ha, brao somoi, bangma se ro, chini bo panda wo brao somoi brao ye, ro phai bo ye. Ajang skang sa khe chini mpha khe, boni bo dormo no nuhkhouh ye, bo tuikhouh ye, chung no yaphai ri phainaiha. Abini khe, bini tola wo khe, theka theka khe tongphi ro khe, bini tola wo tei wo tangnai rao khe dormo guru. Dormo guru rao khe bo bsa kormo. Tunai masuh. Bahchari nani. Dormo guru suh asa, uaingsouh ye bahchari nai se khe ham nai. Bo khe chini mpha ther tola. Mpha ther tola wo yak, mane joto suh samung nangmo mpha ther bai kau ri pai khe bini tola wo khe mondoli no tui the tui dul ye, jai khe nai rao. Ong ha. Mohonto. Mohonto tola khe se uchih ha, sichu. Sichu tongphi ou, sichu khe brao pusak khe bo, abini tola khe te dasi hi tongphi ou. Uaingsouh ye ta khe dasi rao. Dasi, borao khe dasi. Abini dasi pai phi khe, dabon tong brao. Borao khe daboi, phrang rao suh khe daboi, abini guru youh tongphi ou, brang khe houhgra. Sichu youh, monto youh. Khe ta khe guru youh. Uaingsouh ye bahchamai khe ham nai. Borao abini joto khe sahka borao ni pho khe ma ther, chini ma ther ha, akhe bung no bahchari ma sing khe ham nai. Borao pha ni houhgra joto ni ma ther ha khe. Abini pai phi khe. Juai, juai rao ha na juai. Khe de pa se juai sa ha khe le. Khe no. Khe klarong kau pho no bo bsa khui khe tongnai se khe juai se ha yu. Juai rao dol, bri khe ye. Tui khe lai ye tong ou. Hing khe chini samo mondir bangma rao le hai bo salai thanngmai ha, bo chung haba lalaimo tangmo ma rao le, o, somoi ma tang khe bo ya. Khe tong khe, chini jang narbai houhgra no kau sanaima somoi, bung chini panda ba panda wo khe thainoi samsuma rao, abo sanaima panda wo taoh wo somoi ri na na. Joto no phaikchang kaham. Bo mondir kthar bsing yo tongnai joto no chuba pala wo ang no poila ma. Miya wo aini yo call phai ye, hai yo chini sal kthar sal, chung kaulai thing yo nung tungnai se sung nai. Hing sung phuh wo Tuichih Lungthir para. Lungsai tongmo ni bsing yo nung no chung betha khe samung nang tongmo ni bsing yo nung no chung kabangmo. Nung no jepho mai sing phainai. Nung tini bini khe yaktui phaina, tini montri to ongphi ya pho no. Nung jati no hapmo ma chung joto simo ni bsing yo. Nung tini sal wo bo chini Tuichih wo tangphai khe, chini sahka wo bangma zaga wo chung asirbad mai nai hing ye chung khathoimo panda no nung chini thing yo souhphai nai. Lungsai tongmo, taoh pho nai khorang nang khamai ou. Taoh pho lung ye no tongre bai no. Khruh sa ye tini maksu ye no tong. Khe miya wo thanngmo ni bsing yo lama wo khe ang call mai sao ha, nang ni rodi houhgra. Ni phang houhgra. Nung khai yo slamong khe chini thing phaimaimong khe hamwa le, sa phuh wo. Aini bkha wo Isor kau sa di khe ma tongmo. Mobile bsa khe tini bo nrao ni rang ni je khathoimo ma ang nuhmo ma. Khe aini klaha ba dam nang bangma khruh ktor pho no tongmo ni bsing yo pho no samo. Nang ni bru wo chung being jat pho no, chung jati juda pho no, nrao jat wo chung bangma mani snung khouh lama chung tongmo tong. Numa ang nuhmo bosi tham bosi broi pho no kaha. Khe ang nijer pho no chrai phangching yo bru no hapmo ma, bru ong ye achai phai khe bru no panda moha ya moha khe ye khnama. Tini ang sa ang chouh nouhkhong chá ye, ang sa ang chouh gyan nang ong ye, moha pho moilo kroi khe ang ma tongmo ni bsing yo pho no, abo video no nuh ye ang betha khe khakchangma tong. Tini brouh mnusu le khathoimo le juda juda onglai mai ou. Aro pho nung khathoimo juda ongmo ni bsing yo pho nung hamyaglaimo, tini bung khathoimo no pho nung brom ri ye tini tuisalaimo ma. Abo dei khe, khathoinai juda juda pho tong khe se hambo le hingma pho mai. Khe miya wo call mai sa phuh wo betha khe khakchangma tong khe ang. Lungthir Tuichih souh ya khe skang wo tini phut khe sal thoi ye, ang thu ye, ai ye, aro sohma. Bo mi sing khe nrao ni je bo, je khathoimo, akhe nrao ni je kaimung chumung, je chini bru ni thik khe chung khe kthar khe tui, tuimaimo le nrao no maha chouh se no kor panda wo ang. Aro dai ni phut lung pho je ang sungchuma ma pho. Tini yo souhphai phi no Isor ni maya, Isor hapmo ma, Isor asirbad mo ma, mai ye ang tini ro nrao bai khe, tini bo sal kthar no chung palok mai hing chung ya bai khe khakchangma tong. Khe ano je khathoi ye ano kabaonai, ano invite khe rao ang kha bai khe joto ni kau, Isor ni kau ang sa. Tini yo ang kau sama, baha baha le tamo ro tongpai na, bajama rao le, bojang, tei chini houhgra kaham rao pho no chung na. Aini bkhang rao nai ye, tamo samo, aini bsaoh rao nai ye, chrai khe, wa da pho nuh na. Chung chi krolai ya mani. Bosi le sale, bang salo tong ha, bo samo, Isor bai hoihkhlaimo, kla hammo ma. Bo khe ar matang matang ko se. Sar matang khe mani ko, nui ko anam. Khe mi sa chrai di khe, ong kau se aro keha kini. Mami bo kauma samo kau khe, ang bangma program thanng pho aro, bo ham le chrai se le, jati samung tangma bo le, bosi se kom di khe no se. Mama kau mano ang khe no, ang khe bai bai jaga khe mai mo ye, nrao advance, nrao chuya kho se skang wo ang sabo kha kau sa ha. Khe tini yo kau wang khe sama le ang moha pho no wang khe chung timo pho no kroi. Aro pho ang brao no kau the thani sa ye phaima. Tini yo joto chung chilai ye nangkhruhlaima akhe maya chálaima ni kau pho no sa nai. Ang chrai phanchi yo mma-mpha mamya ye tini lamchumo, chamchumo, bo purthimbi yo tongthao, cháthao, tongthao khe tongmo ba no pa ano mthuh ye, tini mma-mpha bai khe maya khe yag ye, bo purthimbi yo joto snungkhouh ma tongmo no pa ha snungkhouh pai ye ang. Tini being jat juda juda bai pho tongmo ni bsing yo pho no ang being jat jati chu thanngmo rao no pho no ang nuh ye, tini being jati chu rao bai pho ang tong ye brao ni gyan no ang snungkhouh namo ma tini yo abo bai abo se no ang se khe chuma pho. Khe ang lekha porimo pa ha paithouh phi ye Isor loge loge no asirbad rimo ano chakri pho no sorkar ni keha officer tong khe nrao joto pho ni singha DM office khe district magistrate and collector khe officer kotho chini bo Uttor jila ni. Khe aro bini pho no ang pho no keha officer tong phi ye tangsa phaimo. Aro bo aini chakri tong khe ang mai ye tang tongmo ni bsing yo pho no ang, mami ang aini chakri no yak kar mi, mami ang aini sangcha ye thang thangma no pho ang yak kar phi, abo kau no sa, sa kar thu. Jati no hapoma juda. Isor ano snam phuh wo brekhe snam ha. Tini chini Bru wo bangma tuiphang juda juda tong pho, jati ha kláimo, jati chukhuhmai yagmo, jati no samo udar khe mai ya, jati no nini lama kaham chukmai yagmo chung joto no. Abo ni bsing yo ang chakri khe ye chá tong khe ang sang chouh se chá khouh thanng wan le. Aini nouhkhong ha chouh se tini mamya ong wan le. Nouhkhong wo tong pho jati brouhmo ma, chung no naislehmo ma, pa jati lasing khe chung se tola thaoh paimo ma chung joto pho no si ou, chung, ram pho no si ou, si pho no si ou, nana rokom khatinaima ni je tuiphang rao pho no pa si ou, chung pai suh ou. Aro bo se tini yo ang, tini ro ang invitation maimo, tini ano brom rimo pho, abo samung kaham tangmo ma tongmo, nrao joto simo bo panda se ang tini ro souhphai nai ma chung ou. Bo mi khe, bosuh khe, mondir ktor, khathimo ktor, tongmo bsing yo souhphai maima, je ma tong souhphai mai ya. Montri officer ktor rao ya khe souhphai mai ya, bo bsing yo ang moha pukhri tongmo ni bsing yo pho no ano, man soman rimo, brom rimo ma, ang aini khaphang wo tong ou, ang betha khe no khakchang pho ma tong ha. Aro bo se ang jati no lama phnuhnai keha ya keha le chini Bru pho sasaoh ni life no sacrifice khe ye jati no lama kaham phnuh mai nai, nuh ya rao no nuh ri mai nai, kroi rao no ri mai nai, si ya rao no si ri mai nai, nangmo betha khe nuhlai nai hing ye chung ma no se. Ang aini cháma, nuhma, tongthao cháthao khe tongma, teibo sa di, sa di. Bekhe pho chá ou. Khe tini ro naising pal pho, Molsoi Hamsong ni ma pho no. Gorib khe tini rang pho poicha kroi chámai ya tong no pho ang no. Bo Isor ni buskang ang sa ou, ang no, aini rang bai khe tini yo bung no sni ya ye dunia manang no sni nai le ang no. Ang abo le Isor ni buskang wo khachi bsa ou ang. Bung kaya tongmo no ang naising pal se. Bung kaya tongmo, kroi tongmo no ang se, aini rang bai hing ye bung no tini yo rcha ni krung khe snam naima le ang se. Abo ni rao naising pal mo bsing yo nang aha juda khe ano khakchangmo ri wan le hing ang ma chung phi ou. Tumi, sasaoh ni cháma rao no pa ang yak kha ye tini yo ang jati samung tangmo kaham nrao aini sahka nuh bo se tini yo ang ro souhphai tini yo ang ma chung. Abo dei khe tini nrao no ang kau final kau sa chungmo le bo se nrao joto, ram no khathinai rao joto no ang tongmo le aini khe ye nrao asirbad, Isor thing saisa ye, saisto sori kaham khe ye ang lama klauma chini bo Bru no tuikhouhmaima, lama kaham khouhmaima chouhsa nai no sai ou. Khe nrao ano loge rimo ong khe, nrao ano pho no, jati ni samung le tangnaiha ang tongmo ni bsing yo, Isor ni thing pho nrao sai chouhmo ong khe, chung buskang wo chung bangma mani top top tangmaimo mani. Khe ang nijer se keha sorkar ni officer tongmo ni bsing yo ang pho no bangma scheme top top pho no ang pho no sisong ye, nuhsong ye, tini being sa rao kaham kaham khe tangmaimo, mondir bongthou, tini girja bongthou, kutu mondir bongthou, pa ha, being jaro le kaham kaham naithao naithao khe tangmaimo rao no ang nuh ye chini Bru pho akhe ribai tong no hingma kautma no se ang tini nrao joto no sa tong sei. Aini bkha wo 1% pho tini yo negative kroi. Nrao pho no, kaham pho no, aini kau no ang samo ba, ang sa pho sa khlumai ou, abo khe chung le brouh mnusu ba. Nrao sa pho no, naichom ye, nrao sa no chrai thai khe nai pho no, no khoma khe ye ang sai se. Tini yo ro nrao ni pho zaga kthar wo bekhe kau sanai, bekhe ma sanai, ang pho ang sisouh ya bo panda wo, je aini bkha wo chung khe Isor bai khe tongma no se ang nrao no sa kha. Abo ye, ang tangmo tong ha khe nang thing yo ang tini yo joto thing yo ang saimo ma le, ano nrao ni Isor thing yo kaham khe ano saingkhruh ye tini ang aini chakri, aini cháma ma rao se ang bera ye jati no lama kaham khe bai ma hing sa le tang tong ha ba. Tongmo panda wo nrao thing yo ang kabumo saimo le ano phai ri nai. Abo dei khe phai ri maimo khe tini bo chini Ram Mondir center Naisingpara wo bo khe office ktotho tongmani sing yo no, bono pho chung are khe chung bchi ma kau sing bana. Tuiphang juda juda mondir ktotho tong pho no. Tini yo nrao asuh khe bono kchah chini Bru ni culture no romseh ye nrao tongmani sing yo pho no. Bo nouh rao pho no taha chung tre advance khe ba lama rao pho no tong pho tongmo ba. Khe abo lama rao pho no ang le bele office wo achouh tong pho ang pho sisingmo. Tini sa le tini mondir takta tiles bai khe ye tini Isor pho no tre kaham khe chung palao laimo. Tini cháthao nungthao khe achouhthai kaham kaham khe tini tini le khe mo. Tini bo Tripura wo bo nrao dei khe tini busi ye khe sasaoh ni culture rao tongnai keha no pho no phnuh ya khou. India manang ni pho zaga pho ang no phnuh ya khou bo panda wo. Tini yo ang no bo Isor ni buskang wo ang kau ri nang chung le, nrao chung baha khe nangkhruhlai phaimo khe, bo phainai sal pho bo mondir no pho chung chung khe naithao khe paka dala khe kha ye tini tiles bai khe ye tini Bihar brouh phai pho, brao ni culture traditional le kaham no ha, abo ni bsing yo pho, nouh rao pho no kaham khe tang ha, mondir hing khe tini Ram mondir hing khe chung joto si tong ou, Ayodhya rao bsa khe tang ya ha, khe tong khe aro tang, abo dei khe chung tang khe ya ha pho chung phainai sal rao wo kau baha Isor no chung saisamo juda chung saisa ye chung pra khe saisa ye khe abo ni khe bo ongmai wan lei hingmo kautma. Khe tre maha kautma khe, bo lama rao pho asuh mondir ktor tini naithao nuhthao tini chini traditional no pra khe tongmo ni bsing yo pho no bo lama rao pho ang khe kha samo ma kautma khe tini nrao asirbad bang khe ano rimo khe Isor ni saimo bang sainangmo khe tini ang buskang wo chung pala khe khe pho mondir no ta khe tang, tanglai ye chung naithao nuhthao khe bini ha nuhthai pho tre chung no khakchang ruh ma. Abo se chung joto thing yo ang pal sai se. Ami ai kau the the le kromo no bang ha, abo se tale kha hai ga ga ba se. Ami nrao se uaingsouh ye nije ni bsa, nije ni phaiyong bai na hing chung ye nang no khoma khe ya joto no. Khakchang joto no.